Ɓen ɓe no nanndindina suddiiɓe muuɗum ɓen e yumma muuɗum, tawa le ɓe waawaali yondinaade suddiiɗo on, summa ya'uduuna, refti ɓe ruttitoo, limaa qaalu, e ɗum ko ɓe wowli. Kaffaara maɓɓe on, fa tahriiru raqabatin, ko rinɗingol daande tun, hay fus fawaaki on tigi si wonaa ɗum ɗon. Mo inni watti ɓeyngu muuɗum neene mu'un, hay huunde fawaaki mo si wonaa rinɗingol kaaɗo. Hara non on kaaɗo o hawtaa e neene makko, o hawtaa e baaba makko, o hawtaa e neene gooto makko, o hawtaa e hay e gooto, ko kanko tun jeyi mo jeyal ɲaamo. So inni on ɗon yaw anta hur, ko a woni dimo, li wajhillah, haray o totti kaffaara, taa ko o wowliri ɗum ɗon ko fii ko o wowli ɗum ɗaa kon, haray ɓeyngu makko dagitanike mo. Si tawii non, min qabli ko adii, an yatamaassa ɓe foppondirde. Dhalikum tu'adhuna bihi, hiɗon waajoreede ɗum, watte hakkil, yo ɓernde julɗo, yo ɗenngal julɗo iwtir ɓaawo ɓernde makko nden. Sabu ɗenngal naafiki ko yeeso ɓernde makko nden woni, ko tuma o wowli o miijitoo ko honɗum o wowli. Julɗo non haani ko yo miijito ko wowla si wowla. Ko ɗenngal ngal iwtir ɓaawo ɓernde makko nden. Ammaa naafiki, ɓernde muuɗum nden ko ɓaawo ɗenngal ngal iwtiri. Yo, zalikum tu'azuna bihi, hiɗon waajoreede ɗum, fii wota on jikkino ɗum. Wallahu, Alla, bima ta'maluna, huunde o ko woton, khabirun, ko humpitiiɗo. Faman lam yajid, mo heɓaali non kaaɗo, mo wowlii non ngol konngol, o heɓaali kaaɗo, ko o rinɗina, tawi o mara. Ko honno o gerdata haa o hettondira e ɓeyngu makko? Fa siyaamu sahrayni, ko hoorugol lebbi ɗiɗi woni ko fawi mo, fus fawaaki mo si wonaa ɗum ɗon. Mutataabi'ayni, jokkondirɗi ɗiɗi. Min qabli an yatamaassa, ko adii ɓe foppondirde. Debbo on suusataa fontude junngo mum foppo gorko on, gorko on suusataa fontude junngo muɗum foppo debbo on. Fannin o kaffaara ɗo waɗaali. Faman lam yastati, si tawii non o miskiino, bona hundukoojo, waawataa hoorde lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. O heɓaali kaaɗo ko o rinɗina, o yondinaaki ɓeyngu makko, o waawataa hoorde lebbi ɗiɗi. On tuma fa it'aamu sittiina, ko ɲammingol 60 miskiina, miskinɓe woni ko fayi mo. Zaalika li tu'minu billah. Ɗun ɗoo, ko fii yon gomɗin Alla wa rasuuli e Nulaaɗo makko, wa tilka huduudullah. Ɗee ɲaawooje ɗoo ko keeri sariya Alla. Mo yawtii ɗe, haray o gaynaali. Wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsah. Mo yawtii ɗii keeri sariya ɗoo, haray o tooɲii hoore makko. Kaffaaraaji ɗin ko nooneeji tati. Ko kaffaara mukhayyara, wa kaffaara murattaba, wa kaffaara murakkaba. Amma kaffaara mukhayyara, ko mo bonni ɲallal suumayee, himo suɓinaa goɗɗun e ɗii ɗoo tati. Imma rinɗingol daande, imma hoorugol lebbi ɗiɗi, imma ɲammingol 60. Si tawii hara ko ko dagii o bonniri ɲallal suumayee ngal. Ko ɲiiri makko o ɲaami, maa ko ndiyan daganiiɗan mo o yari, maa ko sonna makko o yiidi. Si tawii non ko sonna makko o yiidi, hawri ɓe fotondir, ɓe nanondir, gooto bee maɓɓe no fawii ɗun ɗun ɗon. Si tawii o forsu mo, debbo on dartii haa gorko no ɓuri mo doole hunnani mo, ɗon no fawii gorko on kaffaaraaji ɗin ɗiɗi non. Huunde fawaaki debbo gertiiɗo e fii yeddugol Alla ngol. Ɓay o gerti haa doole lanni mo, no duwaa gertaade le, no daganii mo le kadi. Si ko kanko liɓi, o liɓa tun o doga. No daganii mo. Si tawi non o ronki, o foolaama, ɗun kaffaara makko on e kaffaara gorko on fow no fawi gorko on. Ammaa si tawii ko ko harmi, o bonniri ɲallal suumayee ngal, no fawi mo rinɗingol daande nden, e hoorugol lebbi ɗin ɗiɗi, e ɲammingol 60, nooneeji ɗin tati non no fawi mo fii ɲallal suumayee ngal. Ɗoo ko kaffaara mukhayyar. Ammaa kaffaara murattaba, Ko wano oo ɗoo. Oo ɗoo wonaa gootel ɗii piiji tati ɗoo woni ko fawii mo. Fuu si fawaaki mo sinaa rinɗingol daande. Ko tuma o ronki ɗun ɗon fes, si hoorugol lebbi ɗiɗi ngol ara pilaasi ɗun ɗon. Fuu si kadi fawaaki mo sinaa ɗun ɗon. Ko tuma o ronki ɗon fes, si ɲammingol ngol ara pilaasi muuɗun. Si en teskike kan mbindoodi Qur'aana on, en taway to ko waa, ɗoo ko faa. To ko itqu raqabatin aw siyaamu shahrayni mutataabi'ayni aw it'aamu 60 miskiinan. Ko ɗun woni ka suumayee. Ammaa ka nanndingol ɓeyngu muuɗun e neene muuɗun ɗoo ko faa. Ko faman lam yajid. Ko itqu raqabatin faman lam yajid. Fa siyaamu shahrayni faman lam yajid. Fa it'aamu 60. Ammaa kaffaara murakkaba, baynal murattaba wa mukhayyara, ko ko janngunoɗen ka Suuratul Maa'idati, kaffaara woondoore. Wi'a, "Billaahi mi waɗay huunde kaari," on tigi ronki waɗde. Maa wi'a, "Billaahi mi wattaa huunde kaari," on tigi waɗi. So yani e woondoore makko nden ɗon, no fawii mo piiji tati. O suɓoto ko faalaa, o tuma ɗin ɗon tati no riiwi, on tuma fawoo mo huunde wootere. Amma piiji tati arani ɗin, no fawii mo ɲammingol miskinɓe 10, maa ɗun holtingol ɓe, maa ɗun itqu raqaba. Ɗii ɗoo tati, o suɓoto ko faalaa, o waɗay. Itqu raqaba, aw it'aamu 10, aw kiswatuhum. Ɗii ɗoo tati, o suɓoto ko faalaa o. Si tawii non ɗii ɗoo tati non o waawaali waɗde, on tuma non no fawii mo hoorugol balɗe tati. Ɗun ko kaffaaratu yamiini. Amma ka hoorugol lebbi ɗiɗi ɗoo, fii madrasati ahli sunna, balɗe 60 ɗen, so o hoori balɗe 59, o ɲaami bimbi nden ɲande, ko yo o fuɗɗito e goo. Ko bee 60 ɗen ɗe timma. Amma ka madrasatu ahlil beyt, si on tigi hoori lewru haa ndu timmi, o naati e ɗimmuru ndun, ndu jogondiri e aranuru ndun, so o ronki ton, himo fowtoo e nder ndun ɗon, o timmintinoya. Kono gasataa o hoora balɗe 30 lewru aranuru ndun, o taƴa ɗon hara o hooraali ɗimmuru ndun. Ko bee o hooray ɗimmuru ndun jogondira e aranuru ndun, yeeso ton non ndun ton so o ronki mo waawi fowtaade, o timminoya. Hara tataabu on heɓike. Amma si ko wi'ugol watti ɓeyngu muuɗun banndiraawo muuɗun, maa watti ɓeyngu muuɗun yaay muuɗun, maa watti ɓeyngu muuɗun neene gooto neene muuɗun, ɗun ɗon ko bonde ɲaa feere jun. Qur'aana on ko inni, o kaffaara ɗoo ko mo watti ɓeyngu mun, inni watti ɓeyngu mun neene mun. O ibaara ɗoo woni ɗoo. Ka Qur'aana haandi ɗon, enen ko ɗon wonɗen e haaɗude. Ɗun to ko qiyaas. Iza qiisa diinu non muhiqa. Diina kan gasataa qiyaas, si wonaa hara qiyaas on sabaabe on ko am. Si tawii non sabaabe qiyaas on ko am, wano jooni harmugol beere, ko fii honɗun harmini beere? Hein? Ko fii honɗun harmini beere? Ko ko nde bonnata hakkil kon. Jooni non kala ko bonnata hakkil, ɗoo no waawee waɗeede qiyaas e beere nden. Ɓaawo sabaabe harmugol beere nden ko bonnugol hakkil ngol. Jooni non kala ko bonnata hakkil, wayi wa mayre woni ko bonnata, woni ko harmi. Ɗoo qiyaas on no selli. Amma ko lutti kon, si tawii tun woni illa on wonaa aama, sellataa qiyaas ka diina alaa ma na'taqidu nahnu. Amma mazhabul malikiya wa mazhabu Hanifa, fayda masdar maɓɓe on ko qiyaas.